Tag nrho cov me nyuam thiab cov me kwv tij sawv daws na, nyob zoo sij hawm tshiab rau nej txhua txhua leej os. Los ces tuaj txog ntua hauv Vias na, tuaj txog ntua teb chaws Vias Cas lawm yom. Sab kawg nkaus ces peb npaj tuaj noj qaub xwb. Sab tshaj plaws tseem tau txog xyoo ib tsheb na tab sis mas ntawm no yog chaw yuav khoom noj yom. Muaj qhaub cij ne yom, muaj xws li qhaub cij yom, qhaub cij txhua yam. Ces peb cov neeg me txhua leej txhua tus los yuav khoom noj na. Nyob rau qhov no ces kuv tus me ntxhiv tsev wb ces sab dhau ces tsis tau li ces wb los noj qaub xwb, xav maj tsis noj qhaub cij lawm noj qaub. Yuav, hnub tuaj lawm, ib chim noj mas tuaj yuav dua. Hnub tuaj. Vias Cas na, no na tsis tau txog nroog Vias Cas tab sis mas txog ntua av Vias Cas los cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv tsoom saib txhua tus, txog ntua av Vias Cas los yom ces peb kuj tawm los yuav khoom noj ib qho ib me ntsis li no thiab yom. Ces peb kuj npaj rov qab nce tsheb na, npaj rov qab nce peb lub tsheb Luis Xam no ces peb rov qab pais rau puag tom hauv puag tom Vias lawm. Peb tsheb Luis Xam ces pais rau puag tom Vias no. Ces tsis tau li, kuv noj ib hnab qaub no xwb. Tuaj ib hnub, tuaj ib hmo thiab ib hnub tas no twb yog 12 moos lawm los tsis tau txog li na, tsis tau txog xyoo ib tsheb li yom. Deb deb kawg nkaus, tuaj Xam Nws tuaj rau Vias no deb deb na, tuaj Xam Nws tuaj rau Vias Cas no deb deb ces tuaj puag nag hmo thaum 5 moos yuav tsaus ntuj ces zaum no twb 12 moos tas su tsis tau txog Khiaus li na. Sab Xam Nws peb tuaj sab pem no, peb tuaj sab Paj Xav tuaj na no na. Tuaj hla nroog Xias Khuam ces, tuaj hla Xias Khuam ces mam li tuaj rau Paj Xav na yom, tuaj rau Paj Xav ces tuaj Paj Xav tuaj na. Tuaj hla nroog Xias Khuam ces tuaj rau sab Looj Ceeb yom, peb tuaj rau lub qub zog Looj Ceeb tuaj na, txoj kev no na yog txoj kev Paj Xav txoj kev qab teb ces nws hla tuaj txog Xias Khuam ces nws phaj qab zog Looj Ceeb yog sab qab teb os, ces peb mam li ho tuaj sab qab teb tuaj rau ntawm no ces tab tom tuaj txog av Vias Cas na no na. Ces txoj ncauj ke mus nram Vias Cas yog mus tom no, tom no, tom no rau puag tom no Vias Cas na, tom no peb mus ua ke na cov phooj ywg cov niam cov txiv tsoom saib txhua leej txhua tus. Peb mus ua ke na. Txog ntua hauv Thev Xab Npaj na, qhov no na yuav pais hauv nroog li. Ces tuaj txog lav 21 lawm na, lav 21 nyob ze ntawm na Xav Las yom, Dau Npas na yom, ces tshuav ob lav ces kuv tus me txiv tsev wb nqis lawm, wb nqis tsheb ces wb tawm mus tom niam thiab txiv tsev xwb na, cov phooj ywg tsoom saib txhua tus na. Tab tom tuaj nqis tsheb rau cov neeg me lawv nqis tsheb no yom, qhov no tuaj kiag rau hauv Thev Xab Npaj na yom. Coj nej txhua tus nrog wb ua ke na, hnub es tuaj rau nram Vias no, tuaj tshwm plaws nram Vias Cas no ces toj roob hauv pes txawv tag, tej kev los txawv tag li na, tsis zoo nyob pem zos mus ua liaj ua teb li na. Es zoo siab tshaj plaws wb tuaj txog Vias Cas no cov phooj ywg txhua tus na, coj nej sawv daws nrog wb ua ke thiab yom. Ces peb yuav ua ke, wb tshuav pab mas li peb lav ces wb nqis tsheb na yom, ces peb yuav ua ke mus rau puag tom no Xav Las na. Hnub no ces tuaj txoj kev xaim taib yom, rau qhov no ces tuaj sab Paj Xav tuaj ces nws tsis phaj hauv Vias Cas na yom, nws tsis phaj hauv Vias Cas ces nws tuaj rau tom no xwb ces nws cia li nyiav pais rau tom no Xav Las tom cov Hmoob coob coob nyob tod xwb na yom, Xoom Xab Maim thiab Lav Kaum tod pais rau Khej tod xwb na ces yuav pais hauv Vias Cas ces mam ho rov qab tuaj ntawm no mam rov qab mus thiab xwb os, rau qhov tias peb tsev thiab peb tsev neeg nyob sab tom no ces wb tuaj sab tom no xwb na yom, wb coj nej sawv daws nrog wb ua ke thiab. Qhov no ces npaj yuav nqis tsheb na, tuaj txog ntua ntawm Khej Nas Xav Las no lawm na yom, yuav npaj pais rau tom zos lawm xwb na, yuav npaj mus tom zos Nas Xav Las lawm xwb yom, peb tsev nyob rau tod na. Peb tsev nyob rau tom Nas Xav Las ces wb pais rau tod na, tuaj txog no ces peb tsis tuaj rau, tsis phaj hauv nroog Vias Cas na yom, nws tuaj rau sab qab teb tuaj ces mam li rov qab taug dej Naj Khoom ces toj los rau pem Vias no xwb yom, ces wb mam rov qab, wb mam li nqis nej tshuav pab mas ob lav ces wb nqis los peb tuaj txog no ces tuaj phaj, tuaj rau peb lub Xam Nws tuaj ces tuaj phaj rau Xias Khuam ces ncaj qha tuaj phaj rau qub zog Looj Ceeb tuaj na yom, ces peb tuaj li ntawd na, tsis phaj hauv Vias Cas no cov phooj ywg txhua tus na, mus rau tom tsev rau yom, muaj sij hawm peb mam ho mus ncig rau hauv Vias na. Tshuav ob lav, tshuav peb lav ces wb nqis, kuv tus me txiv tsev wb nqis tsheb lawm, coj nej sawv daws nrog wb ua ke thiab mus saib niam thiab txiv lawv rau puag tom peb lub tsev tom zos Nas Xas Las, Xoom Xab Maim tod na yom, khej Xoom Xab Maim thiab Nas Xas Las Lav Kaum tod muaj Hmoob nyob coob coob tod, peb muaj tsev nyob rau khej tod na. No ces wb tuaj nqis tsheb na, tab tom tuaj nqis tsheb. Wb cov me nyuam tub tuaj tos wb os, wb cov tub peb tus tub no zoo nraug ntxiag tuaj tos wb. Thau xav npaum neeg. Yog npaj thau khoom na, npaj thau khoom tsheb no. Nyob zoo txiv tuav, nyob zoo. Wb ces sab tiag tiag tsis tau li. Tus noob xais ntawm no thiab cov tub no tuaj tos wb na, cov tsheb no tuaj tos wb os. Zoo siab na, zoo siab tshaj plaws li os. Tshuav ib lub hnab kab paus ev na tub, noob. Lub hnab dub dub ev na. Hnab no muaj kuv pais txog saud tsis muaj chaw rau, koj nqa rov qab los na. Npaum au noob xais ni los mus khav no. Kab paus. Muab. Seb koj nce saum no koj nce hauv ne. Nag hmo peb nce txog saud ces tsis muaj chaw rau na, ces kuv muab cev rau koj na. Koj nqa los na. Tsis tau nyob saud na. Qhov no ces sab tshaj plaws, tab sis kuj yog ib qho zoo siab tshaj plaws tuaj txog lawm. Tuaj txog kev pais Nas Xas Las na, ntawm no tsis tau yog nroog Vias Cas no, tab sis yog kev Nas Xas Las, tus no yog wb tus kwv yom, kwv Tuam Yaj thiab Tub Meej thiab Tub Naib thiab Tub Zeb tuaj tos wb os, tuaj tos wb ob niam txiv thiab. Peb mam ua ke pais tom nroog. Muab hnab txhuv tso ntej, muab hnab taub tso nkawd. Wb thauj tau ib hnab txhuv ntawm no thiab. Txhuv liaj qaib me tuaj pub pem Xam Nuam tuaj. Ib hnab taub, muab hnab taub, muab hnab taub tso, muab hnab txhuv tso tuaj hauv qab mas. Nej tso hnab txhuv ua ntej. Tiav no ces peb npaj mus tom tsev xwb yom. No ces nqis tsheb. Ua tsaug ntau. Ua li os. Mas mus nej na, bye bye na. Npaj pais lawm xwb os. Qaug tsheb dhau os. Qaug tsheb dhau na. Sov li lauj. Peb tuaj sab pem lawm, zaum no qaug tsheb dhau li lawm. Zaum no ces puas tas ces caij tsheb lawm xam xwb os, zaum no ces los caij peb lub tsheb lauj, sab tshaj plaws li. Lawv tias nqis lav 19 kuv twb tsis paub lawm. Qhov no ces no pais tom nroog yom. Ces cwb me thiab. Yog qhov no ces peb ncaim mus tom Nas Xas Las na. Tus no ces peb ncaim kiag kev tsheb loj, peb nqis tsheb lawm xam ces peb caij tsheb me. Peb caij peb lub tsheb xwb yom, ces pais pem tom, pais tom zos xwb os. Tij Xais mas xeeb npais kawg tab sis kuv ces yeej ntuav tuaj txog. Es cas thaum ub kuv keej, zaum no kuv tsis keej li as. Thaum ub tuaj Tij Xais ntuav kuv tsis ntuav, tab zaum no tuaj Tij Xais ntuav kuv yeej ntuav. Kuv laib zaum sab ob saud, kuv pw sab ob saud. Tau zoo pw diam. Koj lawv qab los, wb los txog, wb los ua ntej os. Qhov no ces txiv Tuam thiab Tub Meej thiab Tub Zeb thiab Tub Meej, Tub Laib twb tuaj tos. Xav tias ces zoo siab tshaj plaws li os, tuaj txog ntua wb tsev neeg nyob rau Nas Xas Las no na yom, tuaj txog ntua wb tsev neeg ntawm no ces zoo siab tshaj plaws li. Thaum nyob hauv tsheb lawm xam ces qaug qaug tsheb, tuaj txog tsev neeg ces zoo siab ces tsis qaug tsheb li os, ces nquag na yom. Ces qhov no ces peb npaj kev tsheb los rau pub tom tsev no, yuav los tom tsev li. Qhov no khej no Nas Xas Las na, Nas Xas Las, Nroog Pas Nas Xas Las yom, thiab txoj kev no txoj kev pais Lav Kaum pais Xoom Xab Mais yom lawm na. Hnub no ces tuaj deb tshaj plaws, tuaj txawv nroog tuaj txawv teb chaws lawm tiag tiag li lawm. Kuv tus me txiv tsev wb tuaj txog hauv Vias Cas no ces zoo siab mas nkaus lawv pais txawv teb chaws li. Peb tsev thiab peb lub tsev ces nyob ze ze lub thaj tsam no yuav txog tsev li os. Pais me ntsis ces txog na. Txhua niaj txhua hnub ces kuv tus me txiv tsev wb coj coj cov phooj ywg tsoom saib txhua tus nrog wb mus ua liaj ua teb, mus khwv noj khwv haus rau hav zoov hav tsuag, yog mus tsham zoov tsham tsuag na. Tab sis los rau ob peb hnub no ces wb yuav coj nej tuaj nram nroog no, nrog wb ua ke tuaj nram no na, coj nej tuaj saib kwv tij neej tsa nram no thiab. Lem kiag pem peb tsev na, peb lub tsev ces nyob li no xwb os. Cov phooj ywg tsoom saib txhua tus, peb tej vaj tse ces peb nyob txom txom nyem xwb os. Lam lam tuaj tuaj puag nram nroog loj no tab sis mas coj nej tuaj ces txog ntua peb lub tsev no na. Txog ntua peb lub tsev. Txog ntua tsev lawm lauj, sab sab plaws li. Nyob zoo os pog. Nyob zoo os. Qhov no ces wb tuaj txog. Peb hnub koj nquag zog a. Nyob zoo os, wb ces wb tuaj txog nej os no na. Ub, tuaj txog ntua tsev tiag lauj, deb tiag tiag li os. Tuaj ob hnub os pog. Tuaj ob hnub kiag los yog. Es cas lub niag tsheb ntawd tuag tuag na, tuaj qha pem, lub niag tsheb tuaj qha pem Mus Khu ne, peb tuaj nyob 2 xuab moos tawm pem os. Peb thiaj tuaj txog li li. Qhov no ces coj coj nej sawv daws nrog wb ua ke na, tuaj txog ntua peb lub tsev, peb lub tsev nyob nram Nas Xas Las no ces nyob zoo li no, niam thiab txiv nkawd thiab, tag nrho cov kwv thiab cov me nyuam sawv daws tuaj kawm ntawv thiab. Lawv tuaj nyob lawv tej tsev zoo li no thiab yom. Es coj coj nej sawv daws tuaj na. Ces peb los mus hauv tsev, saib peb los mus so lauj. Nab txhuv koj ob leeg nqa thiab nqa tau tuaj hnyav hnyav. Txhuv ho. Tuaj txog me. Sib nco tiag tiag li na. Koj los kuv cov nyuam quaj nroo ntws tus twg tus yuav tuaj na, koj los peb nco koj lawv qab tuaj kiag. Tuaj txog puas tiag me thiab tuaj txog niam ntxawm lawv tuaj txog tag nrho peb tsev neeg ces zoo siab thaum nyob tsheb lawm xav ntsis qaug tsheb kawg nkaus tab sis mas tuaj txog tsev neeg ces zoo siab zoo tsheb tsis qaug tsheb li na. Ces tuaj txog puag nram tsev no los sab kawg nkaus na, kuv tus me txiv tsev thiab cov phob thaub thiab txiv Xyooj thiab yom, txiv Tuam thiab lawv cov kwv tij txiv tub ces lawv zaum sib tham tom no yom, peb muaj lub tsev nqeeb nyob tom no los zaum kom txias txias na yom, ces kom txhob tshav kub ces lawv cov txiv tub zaum tham tom no. Peb yog poj niam ces peb los zaum tham rau hauv tsev no thiab peb los zaum tham rau sab pem no yom. Peb los zaum tham rau hauv tsev no thiab peb los zaum tham rau sab pem no tas lawm ces sov sov thiab sab sab kawg nkaus thiab sab kawg nkaus li ces kuv yuav los npaj tu, kuv yuav los npaj khaub ncaws ces kuv yuav mus da dej. No ces los txog hauv tsev los cov phooj ywg thiab tsoom saib txhua tus na zoo siab tshaj plaws uas tuaj txog puag nram tsev no lawm tiag tiag li. Ces yuav los mus da dej thiab sab kawg nkaus li os, los mus da dej thiab mam ho los so mam los ua su noj na. Zoo siab os, zoo siab ntau ntau, coj coj nej txhua leej txhua tus nrog wb ua ke tuaj yom. Ces peb twb ho tuaj txog nram, puag nram peb lub tsev nyob puag nram Vias Cas ntawm lub zos Nas Xas Las li hais ntawd lawm na yom. Ces zoo siab tshaj plaws tuaj txog niam thiab txiv thiab tuaj txog cov kwv tij cov tub txhua leej txhua tus los ua nej tsaug ntau txhua leej txhua tus uas nej pab pab txhawb nqa los yog tias nrog nrog wb ua ke tuaj puag pem Xam Nws tuaj txog ntua hauv Vias Cas no na yom. Ua nej tsaug ntau txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab los yog tias sib ntsib dua lub sij hawm tshiab peb mus ua dua yam tshiab na. Sawv daws nyob zoo os. Bye bye na.